Ke go letse mo motsaneng wa Matebeleng. Masika a rona ka bontsi a nna mo motseng o. Matebeleng e ne e le motsana yo o itsiweng o sena borukutli jo bo rileng. E ne e le fale le fale, motho a utswa leruo e seng go feta 4. E rile dinako ntse di fetoga, motsana wa nna motsesetoropo. Borukutli le jone jwa fetogela kwa go jo bo tseneletseng, jwa maemo a fa godingwana, le ntswa go ne go na le dipone tsa seterata mo mebileng e mengwe. Ke go letse mo diphetogong tse. Dijarata di ne di simolola go agelelwa ka mabotana a ditena. Baagi ba fetogela go agelela ka terata le matlhaku ka bonya ka bonya. Nna le nnake re godisitswe ke mme a le nosi morago ga gore rre a ikele badimong le gore senatla a ye sekolong kwa lefatsheng la India. Ke ne ke etle ke ipotse gore a gagwe maatla ke a ntseng jang a mo letlang gore a godisa basimane ba le babedi a le nosi. Le gone jaana potse eo santse ke e batlela karabo. Re o tlhokafetse ngwaga tse 2 morago ga nnake Mofenyi a sena go tsholwa. E ne e le moruti wa dithuto tsa monagano kwa Mmadikolo. Morago ga go fetsa tsa gagwe kwa Mmadikolo, nkgonne senatla Snacks yo o mphetang ka dingwaga tse 6 o ne a kopa rra go mo thusa ka dituelo gore a kgone go ya go ikoketsa dithuto tsa kgwebo le madi kwa India. Senatla o ne a ipoloketse a mangwe madi go tswa mo a neng a bona kgwedi le kgwedi kwa Mmadikolo. Fa rre a ya ga maotwana hunyela, Snacks o ne a santse a le kwa mafatsheng. O ne a tla phitlhong mme a boela morago go feleletsa dithuto ka a ne a setse ka dikgwedi tse 6 fela. Ke ne ka tsosiwa ke mme le Snacks ba bua ka mogala bosigo gare ke le mo kamoreng ya me nako nngwe senatla a sena go boela India. Mme ka ngwina-ngwinela fa kamoreng ya ga mme gore ke tse dikgang ka tsoopedi. Ke fitlhetse lebati le sa tswalega go tlhelele mme e rile go okomela ka bona mme a rapame mo bolaong a lebagane le sefatlhego sa ga Snacks mo mogaleng wa gago wa letheka. Ke lebogela Modimo le badimo fa o go rogile sentle ngwanaka. Kana baeteledipele ba kompone e ke neng ke direla kwa go yone ba re bone ga gona gore ba ka nthusa jang ka gore o golafetse mo tirong. Wela makgwafo ngwanaka. Ba re ba insurance ba ganne go duela mabaka e le gore molelo o bakilwe ke go tlhoka maikarabelo ga mmereki mong. Nyaaya mme, ba bua diphirimisi ba eteledipelenyana bao. Fa nne re ntse dikobo magetleng, ke belela nka bo sena le rona mo bogompieno. Le rre ke belela a sa itumela kwa lefatsheng la badimo. Gone, dipolokelo tsa rra lona di re tlodisitse mawatle le ruri. Mathata dinoka di a kgala. Tlhoka pelelo lady, ke tla tswelela ka go thiba fa go dutlang teng. Lentswe ke ne ke le mo borokong. Ke ne ka kgona go utlwa se mme le nkgonne ba neng ba bua ka sone, mme ka fuduga ga maikutlo ebile ka roroma dirope. Ke ipotsa gore a mme le lelapa la rona le tla kgona go tswelela le itshedisa. Go ne ga feta dikgwedinyana mme ka nako e, ke ne ke ikapesitse maikarabelo a go tlhokomela mme le nnake. Mme o ne a le mo kutlobotlhokong e nngwe mo sangpelo. Fa godimo ga moo, bo malome ba ne ba bone go le maleba gore ba ikgagapelele leruo la ga ntate ba bo ba re tlogelela sephatlo se se sa reng sepe sa kwa masimong. Re ne re bapalela mo kgetsing e le tshoba, re leka go itshetsa. Ke ne ka tshwanelwa ke go tlogela sekolo se segolwane ka mabaka a go leka go thusa mme. Ke tsamaya ke rekisa dinawa, ditamati le merogo mo motseng fa ena a rekisetsa go bapa le tsela ka fa a tlhokomela lesea. Dikgwedi tsa fetoga dingwaga senatla a sa boele gae. O ne a tla re romelele matsana kgwedi le kgwedi, maloba ya nna maabane. Le go letsa a sa tlhole a letsa. Mo nakong eo, ke ne ka kopana le basimanyana ba bangwe ba ba neng ba le kotsi mo bolong kwa mabaleng mo motseng ke le dingwaga di le 17. Ba ne ba itirile setlhopha mme ka simolola go tsamaya le bone. Re dirisanya ebile re utlwana thata e ka re bana ba motho. Moeteledipele wa bone o ne a ipitsa Danger. Nkile ka mmotsa gore go tsile jang gore a nne le ina la go nna jalo. Karabo ya gagwe e ne e farologana nako le nako mme ka bona fa e le motho wa go itoma diteng. Lentswe ke lemogile se, Danger le setlhopha sa gagwe ba ne ba ntsaya jaaka morwa rra bone. O ne a mpheta ka dingwaga tse 4 mme a fetoga nkgonne yo ke neng ke mmatla. Skima le nna o tla ya kgakala mo laefeng my boy. A nthaya nako nngwe re ntse mo setilong sa maitirelo ka fa tlase ga setlhare sa morui. Ke ithutetse bojalwa mo setlhopheng se. E ne e le nna yo monnye mo go rona rotlhe ka botlhano jwa rona. Danger,
Razor le Striker ba ne ba goga motsoko le motakwane, mme nna di ne tsa mpalela. Sbiko e ne e le monna wa Danger, mme a lebega e le motho yo ratang khutso ebile a tletse lorato bogolo jang mo go mogolong. Ke belaela e ne e se ka go rata go bo a ne a le mo setlhopheng sa rona. Danger ke motho o sharp, ke go reela botshelo ga bo a re tshola sentle morago ga go tlhokafalelwa ke batsadi ka kotsi ya koloi, ga bua Sbiko nako nngwe re le babedi ke mmotsa ka mogolong. Razor le Striker e ne e le motho le ntsalae, ba le mafoko makhutshwane. Ka mo madimabe, mokatisi wa bone o ne a tshwanelwa ke go ba segela fa thoko morago ga gore ba robege mo motshamekong mongwe. Danger o ne a tlogela a re ga gona madi mo bolong ya lerole. Sbiko e ne e le ene fela yo a neng a santse a tshameka le ntswa e ne e le fale fela. Danger le Sbiko ba fudugetse mo matebeleng go tswa mo dipane morago ga go tlhokafala ga mmabone. Mokatisi o ne a nna mo modipane mme a kgona go bona Danger ntlwana ya neng a nna le monna mo go yone. Rotlhe ka botlhano jwa rona re kopantswe ke bolo. Nako nngwe mme a utlwa ka mofiti ka tsela gore ke tsamaya le setlhopha sa bo Danger. Bosigo bongwe o ne a mpiletsa ka kwa kamoreng ya gagwe ya borobalo mme a tsaya nako e telele a bua le nna a le ka go mpha dikgakololo le maele. Ngwanaka, le sa go tsamaya le batho bale ke magodu. Ke fano ke nnetse go bua ka pelo ke leka go re tshedisa. Ke leka ka thata tota, ke leka go kopanya gore o tle o kgone go boela sekoleng. Jaanong, ke kopa gore o tswe mo go bale, ba tla go isa le naga, a bua jaana a rotisa keledi. Mme, basimane bale ke ditsala tsame. Ga ke na le bone, ke nna ke phuthologile. Gape batho ga ba bue nnete, ga go ope wa bone yo dinalanyana. Mme a ntsena ganong ka lentswe le le fa go dingwana. O itse jang, ngwanaka? Morago ga tidimalo ya nakwana, mme a nkitla ka engwe potso. A fedile mafoko? Ke a go utlwa mme. Mme a ntshwara ka letsogo a bo a nkatla. Nyamme go siame. Ke a bona gore matlho a gago a itswala fela motlhofo. Ke tsaya gore o nkutlwile. O ka ya go isa marapo go beng. O itse gore ke a go rata ebile ke go ratela botshelo. Ke ne ka segela mafoko a ga mme fa thoko ka gonne setlhopha se ne se setse se fetogile losika mo go nna. Mo godimo ga moo, go ne go sena ditiro dipe tsa bogodu tse ke neng ke di bona ba di dira.